Ахӕм хабӕрттӕ национ телекомпани Ирыстоны эфиры. Студийы Гогаты Марат. Экономикон къабазы ногдзинӕдтыл ӕмӕ конкурентон политикӕйы фарстатыл ӕрдзырдтой абон сӕрмагонд ӕмбырды. Разамынд ын лӕвӕрдта республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Цӕгат Ирыстоны фӕллой ӕмӕ социалон райрӕзты министр Хуыбаты Барис радзырдта профилон уагдоны куысты хатдзӕгты тыххӕй. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, афтӕмӕй куыстӕн цард чи нӕ къуындӕг кӕны, уыдоны нымӕц республикӕйы фӕкъаддӕр 14 процентӕй 7 процентмӕ. Фылдӕр не ххӕссынц бирӕсывӕллонджын бинонтӕ, бӕлвырддӕр та 51 проценты. Республикӕйы мадӕлты капиталӕй радих кӕндзысты ӕхцайы фӕрӕзтӕ ӕртыккаг кӕнӕ фылдӕр сывӕллӕттӕ кӕмӕн ис, уыцы бинонтӕн. Экономикон рӕзты министры хӕдивӕг Цориты Алетӕ Хуыбаты Барисы хатдзӕгтимӕ сразы ис. Цӕгат Ирыстоны мӕгуыр адӕмы нымӕц у 100 000 адӕймаджы. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй хъӕугӕ фадӕттӕ саразын хъӕуы инвестицион проектты райрӕзтӕн. Уыцы хъуыддагӕн бюджеты бавӕрдтой 500 милуан сомы. Уымӕй уӕлдай ма хӕхбӕсты ӕппӕт уавӕртӕ дӕр ис, цӕмӕй республикӕйы туризмы, энергетикӕйы ӕмӕ хъӕууон хӕдзарадыл бакусой. Битарты Вячеслав байхъуыста экономикон советы амалхъом адӕмы уӕнгтӕм. Сергей Селезневы ныхӕстӕм гӕсгӕ нӕ республикӕйы рӕсугъддӕр бынӕтты 90 проценты ис хӕхбӕсты. Фӕлӕ сӕ авналӕнтӕ цыбыр кӕй сты, уый тыххӕй туристтӕ Цӕгат Ирыстонмӕ нӕ тагъд кӕнынц. Хотя мы и говорим, что мы все условия создаем, но наша с вами задача кардинально поменять отношение к этим людям, особенно к молодым. В смысле того, что я не к вам лично обращаюсь, ко всем органам власти. И это муниципальной власти касается. Появился молодой человек, надо впереди него бежать и ему дорогу выстраивать. Для того, чтобы он одну овцу хотя бы начал содержать. Завтра у него их 10 будет. Если мы ему создадим достойные условия. И поможем программами и всем остальным. А для тех, кто не в состоянии работать, я уже об этом говорил, для этого министерство Хубаева Бориса Федоровича. Но опять-таки здесь тоже надо разграничить. Разграничить. И потом уже все социальные средства на социальные, так сказать, нужды направить уже конкретно на этих людей. Но другим дать возможность зарабатывать, еще раз повторю. И это должно стать модой. Поэтому средства массовой информации над этим должны работать, чтобы этих ребят показывать.